Ano, para kakon abi, bukon man it ka ano, ro mga aswang abi, kumbaga, katang isip lang sa atong isip ron. Good morning, mga ka-channel. Nandito tayo ngayon sa bayan ng Numancia, no, sa Barangay Nabitas, kung saan natagpuan po natin, no, ang isang baboy na kung saan hindi maipaliwanag kung ano talaga yung may gawa kung bakit nagkaganito yung baboy na ito dito sa isang kulungan sa Barangay Nabitas. So makikita natin, mga ka-channel, no, itong may-ari, no, na si Brother Delbert Argabio, na kung saan nadatnan niya yung baboy niya na ganito na yung sitwasyon, no? So yung baboy na ito is malayo yung pinanggalingan, siguro may mga 7 meters, no, mula sa kulungan niya at dito na siya natagpuan, kung saan hanggang sa ngayon ay hindi pa rin maipaliwanag kung ano ba talaga ang nangyari sa baboy na ito. Para kakon abi, bukon man it ka ano, ro mga aswang abi, kumbaga, katang isip lang sa atong isip ron. Akong ano kaya kung bukon it ayam may hago iya nga, abo abi ang hago iya sa amon. May nakikita ikaw nga hago ri kara? Iya, abo iyang hago. Magamo ta sa unahan nga to, eh. Ano man to, magamo man, no? Ano, tama ron, tangke, tama sa unahan. Tangke sa unahan. So, ikaw gapati nga? Ay, oo, ay, ako nga gid. Hindi ba magtawo it kakuba sa ano, sa mga tawo, mga tawo. Ako man lang, sige, gin-post ko man lang, kung ma-inform among kapit nga may mga kasapatan man nga duyon nga may makara nga panghalit baga. Ay kung ano mang sapat ron, siyempre, ma-aware man sanda. I-secure lang nanda ra ang kanya mga secure lang. Ay, ako nga secure nga may dayon, ano, jap. Ano ra imong ginbutang nga ron sa libot, itangkal nga ron? Ano ron, ang tent ron, protection nga, ano, siyempre, nasa red zone pa kita sa ASF nga, ano, nasa, ano pa kita. Imong pag-alaga ito, mat it baboy nga ra para pang-testing ba nga? Testing man ako, nga agud makapaumpisa man ako ron. Then, tag nag-agi ro ASF, abi, ubos gid ang baboy. Pila ka baboy ro naubos gid sa rikang ASF nga rang alaga nimo? Sa akon abi nga baboy, 15 bilog ang gubong iya, tanan lang. Oo, tanan. 15 bilog. 15 ro. Pero akong load dati nasa 30 plus bago nag-abot ASF. Siyempre iba, dispose man iba. 15 ang ro namatay bangod sa ASF. 15 namatay, oo, 15 bilog. Ag makara nag-alaga ikaw uman. Pangahiwaw tana akon da, di nag-ASF nga to, no? Mga before 1 year, pagkatapos ASF, naglaod ang bilog dikara, oh. Naka-survive imaw, mga 3 months ang imaw. Tapos, inigo mat ASF. Pangahiwang igo it ASF. Then, pangatlo ko tana akon da nga testing ang. Testing, ngayon, wa man, wa. Bukon ta sa ASF na. Bukon naman sa ASF na, ano, iba tang. Iba tang klase. Oo, ay, alinan mo ay. Busog ka. May lamang inubos ang ano, agud ba, oo. Ha? May lamang sa bilog, ah. Na? Sa bilog ang Oo, sa bilog man lang, ano, dahil, ay, siyempre, ay, malisod yung mga alaga it abo abi, ay, kung iisip man, umigawa, bit ligtas gid ASF. Sipot gid. Ag mo ka na ba, nasa red zone man na, pero, ato nga, ano, ya, nga, di pa pwede sa alaga it baboy ba? Oo. Magawas sa pag-alaga it baboy nga ra, ano pa gid imo karon nga ginapangitan-an? Ganegosyo tag isda sa tindahan. Dayon nga ra ay, kung matapos ako it baligya, duyon ang nabahugan. Ako gabahog. Pero kabii mga ano, alas 9, ano mo ginbahugan? Dahil ano, be, ako abi nga routine ko magbahog, bago ako maghalin it agahon, ginabahugan ko imaw. Tapos, sa gabii, before ako mag-abot, ay, gauli na ako ron nagailis, siyempre, nang SOP na ako no, agud di maano at ma-infect man ang baboy sa ASF. So, prone ako sa tindahan, it ano, dahil iping ako it meat section, nagpis ako sa isdaan baga. Ngani, ay, mag-abot sa baga, gailis ako karon, ga-hot bath ako agud. Ano, agud. Para di, bukon ikaw carrier, oh, bukon ako, sabi, carrier ako. Duyon na pag-abot gabii, ay, duyon na nga abutan. Buot ang Ikatuot imo, no, sa original nga posisyon, ginbalik nimo. Buot imo sa tangkay, ikatuot imo naka, ano dayon. Wa may mga dugo sa tangkay. Uwa, uwa. Siin nga tangkay naka- So ito, mga ka-channel, no, yung kulungan ng baboy kung saan malayo na sa baboy nasa malayo na. Sa baboy kung saan nasabi nga na kinain, no, yung kalahati. Pero makikita natin, mga ka-channel, no, wala man lang dugo na kumalat sa daan patungo sa katawan ng baboy na ito mula sa kanyang kulungan. So, sa ngayon, mga ka-channel, no, hindi pa rin natin maipaliwanag, pero base nga kay Sir Delbert Argabio na maaaring mga ibang hayop, no, yung kumain nito. At ayan nga, mga ka-channel, no, wala man lang tayong makitang bahid ng dugo na kumalat sa lupa na maaring napag-isipan natin na baka kinarga bago nilapa yung baboy na ito. Susundan natin, mga ka-channel.